bí ojú ọ̀kan tàbí méjì nínú ère yìí fi ṣàjí ara kó tó jáde kúrò nílé lónìí. A kì í torí gbígbó kápájá o, ẹnikẹ́ni torí kíkàn kó pàgbò. Iṣẹ́ tó yàn láàyò ní dẹ̀mí rẹ légodò. Eruku ò gbélẹ̀, eruku ò dókè, pòràpòrà ní seruku báṣubàṣu. O ò ní dàwátì fáwọn tó ní ọ o. Ọmọ inú ọká ní í ṣekú pọ̀ká, ọmọ inú èrè ní í ṣekú pèrè. Aráyé ò ní ti bí ọmọ mú ọ o. O ò ní gbélé gbọ́fà láì rojú ogun. Ikú ọkọ fò ọ́ dá o, ikú aya fò ọ́ ru. Ó á gbọ́mọ sí lọ́jọ́ ayé rẹ̀, inú rẹ̀ á dùn, ayọ̀ rẹ̀ á kún. Kó rí bẹ́ẹ̀, kó ṣe bẹ́ẹ̀, àṣẹ ń tẹ̀dùmarè.